Hæði mín, það var brekka í dag. Já, þetta er náttúrulega gríðlega gott lið og ég hef í rauninni bara fullt að trú að þau eru þetta liði sem eru bara í útlutin. Já, samt alveg fínt fullt af hlutum sem er hægt að taka úr svona leik gott og ég veit að ég kannski var bara fínt að fá smá raskilningu núna svo við komum aðeins fyrir að hjörna og svo við vitum bara hvernig þetta er að fara að verða næstu leiki. Við erum bara tilbúin eftir það. Það er náttúrulega góðin í áttalagustið og það erum bara að mæta bestu liðunum í gegninni þannig að við þurfum að spila við það. Já, allir ná. Nú eru áttalagustiðin á frí á morgun og svo áttalagustið á föstudaginn. Mm-hmm. Vitum ekki enn hvort liðið við fáum, Bosníu eða Írland. Ertu búin að sjá það er eitthvað? Ekki mikið nei. Já, við spilum við Írlandi fyrra, tökum við það samt að okkur gekk ágætlega en við munum alltaf að fylgjast með á YouTube í kvöld. Já. Gákvæmst að fáum. Já. Þú eru gaman að fylgjast með fyrir framhaldinu. Gangu vel, Eiður minn. Já.